Уезӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд «Зарӕг». Абон хауӕнтӕ райдыдтой. Абонӕй ӕртӕ хайадисӕгӕй иу хъуамӕ проект ныууадза ӕмӕ ацӕуа йӕ хӕдзармӕ. Иннӕ дыууӕ та дарддӕр проекты хайад исдзысты. Нӕ зонын, чи хаудзӕнис, уый скъуыддзаг кӕны йӕ ахуыргӕнӕг жюри, кӕмӕ уыдысты, кӕмӕй чи сӕ цӕттӕ кодта, уыдон. Уый зӕгъдзӕнис, ды хауыс, сымах та дарддӕр уӕ куыст кӕнут. Мӕ намысты хайадисджытӕ тыхсысы. Нӕ. И хорз нысан у, ды та? Уый. Цӕмӕ тыхсыс? Дыккаг хатт виступать кӕнӕм ӕви тыххӕй. Дӕ царды ӕви проекты? Проекты. Ды та? Ды мӕмӕ гӕсгӕ ницӕуыл тыхсыс? Нӕ. Ӕрмӕст проект нӕ, фӕлӕ царды истӕуыл тыхсыс? Нӕ. Уый хорз у, цард Хуыцау дӕ макуы фӕтыхсын кӕнӕд. Сымах та куыд стут, уӕхи куыд хатут? Тех. Тыхсысы, волнуешься? Да нет. Ды. Ды. Цъус. Цас цъус? Тынг мур цъус. Уома бынтондӕр нӕ тыхсысы? Нет, конечно. Ды та? Нӕ. Ды та? Хадонӕй ӕрмӕстдӕр загъта ацы чызг раст, ӕрдӕбон афтӕ кодтой. Ерын нал тыхст уым ӕмӕ нал тынг слӕудыстӕм. Нӕ, цытӕ дзурыс, нӕ тыхсӕм. Мӕ куыд ӕнхъӕлут, чидӕр ахаудзӕни, зӕгъӕн, уӕртӕ абон чидӕр хъуамӕ ахауа. Ӕмбарут ӕй, нӕй уӕхӕдӕг? Ӕмбарӕм ӕй. Цӕттӕ стут ахауынмӕ? Но. Ӕмӕ дын ӕви цӕмӕн дзуры? Ды нӕ цӕмӕн дзурыс? Ды цӕттӕ дӕ ахауынмӕ? Но. Ничи нӕу. Уымӕ уӕртӕ дӕр стут тохмӕ цӕттӕ. Уый хорз у, уый хорз у. Сымах та куыд хъуыды кӕнут? Ӕртӕ куы рахизат, нӕ, вот втроем выйти на сцену, и кто-то из вас должен покинуть проект. Вот кӕуджынӕ, кӕудзынӕ ды? Слезы будут? Нет. Цӕстытӕ, цӕссыгтӕ дзы уыдзӕнис? Нӕ. Уый фӕстӕдӕр фендзыстӕм, сымахӕй ничи кӕудзӕнис? Цӕй бацӕттӕ кӕнӕм, зӕгъӕм, зӕгъӕм дӕ оппӕрстой ӕдиофтӕ. Мӕн чи зоны, фӕтӕригъӕд кӕнон дӕ жюри. Ӕ, дохуыргӕнӕг. Цӕй. Нӕ. Цӕмӕн? Нӕ мӕ фӕнды. Мӕмӕ гӕсгӕ, хорз зӕрдӕйы хизынц проектмӕ, бахизӕн сӕм мидӕмӕ мӕ жюри дӕр фенӕм, уыдон та уыдон дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы тыхстысты, уымӕн ӕмӕ сӕ хайадистӕй чидӕр хъуамӕ ахауа абон. Уӕд нӕ телекӕстӕ проект зарӕг цӕттӕгонд цӕуы культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ киностудиалон фильм ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Абон жюри мӕмӕ гӕсгӕ хайадистӕй хуыздӕр уавӕры не сты. Уымӕн ӕмӕ кӕимӕ фӕкуыстой къуыри дӕргъы, уыдонӕй иу адӕймаг иу хайадисӕг хъуамӕ проект ныууадза ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ацӕуа. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, проекты закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Нӕ жюрийы уӕнгтӕ сты Гӕджиты Жаннӕ, Харебаты Вадим ӕмӕ Гатыгкоты Нинӕ. Нинӕ, зӕгъ-ма, куы куыстай дӕ хайадистимӕ, дӕ сывӕллӕттимӕ, афтӕ сӕ схонӕм, уӕд исты зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлдтӕ? Изӕртӕ хорз алкӕмӕн дӕр. Уой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕттӕ уыдыстӕм зындзинӕдтӕм дӕр уый тыххӕй мӕ сӕ фылдӕр никуы куыстой сценӕйыл. Микрофонимӕ архайын дӕр нӕ зыдтой. Ӕмӕ уыдӕттыл куыстам. Нӕ бон ссис, нӕ бон ссис, уый сарӕзтам. Сывӕллӕттӕ дӕр бакуыстой, мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ сӕ тых радтой, афтӕ зӕгъджыстӕм. Абон сӕхи куыд равдисджысты, уый уже ӕндӕр хъуыддаг. диссаг у. Дӕу цы фӕндыдис сывӕллӕттимӕ хайадистимӕ саразын, уый дын бантыстис дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Кӕсгри, фыццаг дӕр мын уыдис ахӕм хӕс, мӕхицӕн ӕй сӕвӕрдтон. Ӕртӕ сты, ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр хъуамӕ бамбарой. Сценӕ мӕ ма алкӕцы дӕр хъуамӕ йӕхи равдиса. Уый уыди зын хӕс уыдис. Мӕ разы ӕрӕвӕрдтон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕххӕст кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Вадим, ды дӕр мӕм нӕ зӕгъ, дӕ репертуар куы ӕвзӕрстай дӕ хайадистӕн, дӕ сывӕллӕттӕн, уӕд цы домӕнтӕм гӕсгӕ сӕ равзӕрстай зарджытӕ? Сывӕллӕттӕн сӕхимӕ кастӕ ӕви дӕ цы зарӕг хъуыдис, уымӕ сӕ кодтай? Уӕ хорз. Кӕсгӕ кодтон фыццагдӕр. Уый тыххӕй мӕ хъуамӕ бамбарай, куыд хуыздӕр рауайджын зарӕг сын куы радтай. Ерын фыццаг тройка чи у мӕнӕн. Уыдон фылдӕр зындгонд сты ирон зарӕгмӕ. Уый тыххӕй мӕ хоры дӕр зарынч. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зарӕг ӕвзӕрдгонд ӕрцыди. Ирон зарӕг, мӕ дыккаг дӕр ирон зарӕг. Ерын дарддӕр сӕхӕдӕг мӕ сӕ хъару бакуыстам, нӕ бон куыд уыди, цыбыр рӕстӕгмӕ цыдӕриддӕр гӕнӕн уыдис ӕмӕ гӕнӕн нӕ уыдис, уый дӕр сарӕзтам. Бузныг. Жанна, дӕуӕн ныртӕккӕ зындӕр у, цӕмӕн у мӕнмӕ фыццаг хайадистӕ дӕу сты. Ды хъуамӕ аскъуыддзаг кӕнай, чи ахаудзӕнис, иу адӕймаг хъуамӕ ахауа, ӕмӕ чи уыдзӕнис, уый ды скъуыддзаг кӕныс. Ӕмӕ дын зын у, ӕвӕццӕгӕн, ӕз афтӕ ӕмбарын. Ӕртӕйӕ иу аппарын, ӕви дын нӕу зын? Уӕ бон хорз алкӕмӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын мын у. Къордимӕ куы райдайой кусын, уӕд, зӕгъӕм, ӕртӕйӕ мын сты, мӕ алчидӕр мын иумиагад кӕнын черынтӕккӕ. Алкӕуыл дӕр ӕмхуызон фӕрисджынӕн мӕ алкӕуыл дӕр ӕмхуызон тыхсын. Фӕлӕ проектӕн афтӕ у, йӕ закъонмӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Ерынтӕккӕ сӕ тыхтӕ хъуамӕ сӕ къухмӕ райсой ӕмӕ равдисой, цыдӕриддӕр бакуыстам, уый. Алцыдӕр ерынтӕккӕй сӕ къухы. Ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕмӕ нырма уын скъуыддзаг куы нӕу, фӕлӕ ныр хом йӕхи чи куыд равдиса, уымӕн ӕцӕгӕн стыр нысаниуӕг ис, нӕ? Уымӕн ӕмӕ сӕйраг у сценӕйыл куыд уыдзӕнис ӕмӕ фактмӕ гӕсгӕ куыд рауайдзӕнис сӕ хъуыддаг. Нӕ, алцыдӕр ӕмбӕрстгонд у. Алцыдӕр ӕмбӕрстгонд у, ерын нӕ практикӕмӕ гӕсгӕ адӕймаг зоны, чи цы равдисджын ӕмӕ куыд равдисджын ис. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, ме нӕ сусӕг кӕнджынӕн мӕ йӕ не мбарӕм, чи джы цы уавӕры лӕууы, уый. Алцыдӕр нын йӕ бынатыл у вӕрд, алчидӕр ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ зоны. Йе ртӕ адӕймагӕй чи лӕмӕгъдӕр равдисджын йӕхи. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чудеса бывают, но не на сцене. Иу хатт Ӕлборты Феликс афтӕ загъта: чудес на сцене не бывает. Уый размӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй Кусын хъӕуы, ой. диссаг ӕрцӕуа, нӕ? Хо, ой. Мӕ уӕддӕр иу къуыри фӕкуыстон, мӕ гӕнӕн ис, мӕ абон ӕрцӕуа диссаг. Ой, ой, мӕн уырны, Митын Дадамӕ тынг уырны. Мӕ фарс ма ногӕй иу хатт радтон, уымӕн мӕ дзуапп нӕ райстон. Иу къуырийы мидӕг фӕкуыстат. Мӕ уымӕн дӕттут нысаниуӕг уертӕмӕ дӕр ис фарст. Мӕнмӕ гӕсгӕ телекӕсты уыцы дзуаппытӕ хъӕудзӕн ис, цӕмӕй сӕ ма взара фарст, ма сӕвзӕра. Ӕви хом куыд равдисдзӕнис йӕхи? Хом. Хом гӕнӕн ис иу къуыри фӕкуыстон, тынг зарын, тынг цӕттӕ кодтон, хъӕлӕс дӕр, алцыдӕр, фӕлӕ хом рохстӕн мӕ фӕтыхстӕн мӕ мӕ бон не сси бирӕ цыдӕртӕ. Сӕйраг сӕ кӕцы у, уый къуыри сӕхи фӕцӕттӕ кодтой, фӕархайдтой, фӕзардысты, ӕви хом куыд равдиса? Мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ дӕр кӕрӕдзимӕ дард нӕ лӕууынц. Ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, ӕз алхатт дӕр афтӕ зӕгъын, нӕ зонын, мӕ мын нӕ уайы, ӕз не мбарын. Кӕд ӕрбасыдтӕ, уӕд ӕй хъуамӕ саразай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу къуырийы мидӕг шы сарӕзтам ӕз сценӕйыл шы равдисдженис, мӕнмӕ дыууӕимӕ, фӕлӕ сӕйраг йӕ результат равдисдженис сценӕйыл куыд равдиса йӕхи, уымӕ гӕсгӕ. Вадим, ды дӕр Ганимедӕн дӕр хъуыды уа? Сцена. Йӕ бон у мӕ знон фӕзарыдыстӕм мӕ чидӕр уыди тынг, чидӕр цъус лӕмӕгъдӕр. Иннӕ хатт та иннӕ уыди тынгдӕр, фӕлӕ абон мӕнӕ сценӕйыл куыд уайы, ӕви уыджен йӕ сӕйрагдӕр нысан. Уымӕ гӕсгӕ равзарджыстӕм адӕмы дарддӕр чи сӕ. Нина? Ӕз дӕр хъуыды кӕнын мӕ сценӕйыл куыд равдисой сӕхи фыццагдӕр уый, уый тыххӕй мӕ нӕ проект кӕмӕн у телекӕсджытӕн. Уыдон нӕ уынынц, мах цы куыст кӕнӕм. Иу къуыри, дыууӕ къуыри нӕ йӕ уынынц. Уыдон уынынц, мӕнӕ рауагътам сценӕмӕ. Сценӕйыл йӕ бон у мӕ хуыздӕр чи уыдис иу къуыри мидӕг. Репетициаты рӕстӕджы уый йӕхи ӕвзӕр равдыста, фӕлӕ телекӕсджытӕн уый уӕлдай у. Равдисӕт йӕхи, хорз чи куыста, ме ныууадздзыстӕм. Тынг карзӕй бацыдысты нӕ жюрийы уӕнгтӕ хъуыддагмӕ, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕдӕ рӕстӕг нал ивазӕм, байхъусӕм, бакӕсӕм нӕ хайадистӕм. Фыццаг ӕртӕ рацӕудзысты Жаннӕйы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕм фенӕм. Табуафси. Интонация нечистая. Да, да, да. И вот надо вот прямо вот подсесть надо под это. Sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I hurt myself by hurting you. Зӕгъын мӕ фӕнды Жанна Валерьевна у джах ахуыргӕнӕг. Джах нӕ сӕттӕ кӕны, мӕ куы нӕ уыдаид, уӕд иумӕ дӕр нӕ уыдаиккам, ӕртӕ нӕ уыдаиккам. Джах коллеготӕ мын и, тынг приятно дӕм. I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. Выше, выше, чуть. And I hurt myself Поняла? by you. Ацы проект сӕ зӕрдӕмӕ уымӕн ӕмӕ ӕмӕ Чъребойы бирӕ хорз сывӕллӕттӕ кӕдонӕн ис сровдисуй. Ма уымӕй хорз ӕппӕт ну хуыздӕр уымӕй у. Ма нахуыргӕнӕг немӕ куыд кусы тыхджын джах хуыздӕр качествотӕ сӕмӕй равдисӕм, тыххӕй немӕ бирӕ ӕххуыс нын кӕны, ма нын нӕ рӕдыдтӕ дӕр раст кӕны ахуыргӕнӕг, ма уый дӕр хорз у. I'll hold you in my arms. I'll take the pain away. Thank you for all you've done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wanna do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Ахуыргӕнӕг мемӕ дзӕбӕх кусы. Тыхтӕ хъавӕджы бирӕ. Мах зарӕг равзӕрстам, уый сын зарӕг. Ирон дӕр афтӕ хъауджын дӕр. Тыхтӕ сӕмӕ йӕ хорз ӕвзарӕм. Won't you tell me I was wrong? Won't you help me understand? Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? There is nothing I wouldn't do to have just one more chance to look into your eyes and see you looking back. Аккаг проект у, тынг аккаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусын у тынг зын, уый тыххӕй мӕ къаннӕг рӕстӕджыты хӕрын бынтон афтӕ ӕнцон зарджытӕ дӕр нӕ равзарджынӕн, зӕгъӕм, цъус хистӕртӕ дӕр чи сты, уыдонимӕ мах кӕрӕдзимӕ дӕр аныхас кӕнын байдайӕм ӕмӕ Зӕгъӕм, ӕз сын цы зарӕг дӕттынмӕ хъавын, уыдонимӕ не сразы вӕййынц. Сӕхи предложенитӕ дӕр мӕм вӕййын байдайы, мӕ иумиагмӕ сӕм байдайӕм, мӕ стӕй кусӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕрын, мӕнӕ фыццаг трио чи у, уый зын зарӕг равзӕрстой мӕ Ой, уыдис афтӕ мӕ райсом дӕр акуыстам, изӕр дӕр куыстам, сабат дӕр, хуыцаубон дӕр, знон дӕр ацы сахатмӕ фӕкуыстам, стӕй ца кӕнын байдайын хӕдзары, уый тыххӕй мӕ цыл жуапп дӕттын. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, I will hold you in my arms. I will take the pain away. Thank you for all you've done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wanna do to hear your voice again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do. And I found myself by hurting you. Some days I feel broke inside, but I saw it me. Sometimes I'm just wanna hide, 'cause it's who I miss. And it's so hard to say goodbye when it comes to this. Ooh, will you tell me I was wrong? Will you help me understand? Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? There is nothing I wouldn't do to have just one more chance to look into your eyes and see you looking back. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I found myself. Whoa. If I had just one more day, I would tell you how much that I miss you since you've been away. Oh, it's dangerous, so out of sight. So try and turn back time. I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I found myself. My heart in you. Уӕдӕ, куыд фӕзӕгъынц, ӕртӕ грацийы ралӕууыдысты ӕмӕ Кристина Агилерайы зарӕг радӕттой, куыд сӕ бон сси, афтӕ. От зарӕг цӕуыл уыдис? Любимого человека, которого потеряла девушка. Ӕмӕ куы цӕттӕ кодтат от зарӕг, уӕд уӕн зын уыдис от зарӕг сцӕттӕ кӕнын ӕви куыд? Зын уыдис. Цы уыдис зын? Агилеройы зарджытӕ зын сты. О, фӕлӕ зын цы уыдис, уӕлдӕр нотатӕ уыдысты, бындӕр уыдысты, кӕцырдӕм уыдис, Агилеро кӕй уыди бамбӕрстам. Цы дзы уыдис зын? Алшыдӕр. Ахуыргӕнӕг куы ницы фӕцис, ахуыргӕнӕгмӕ фарст куы фӕвӕдӕй, райхалы лыстӕггай. Цы уыдис зын алцыдӕр? Алцыдӕр. Ха? Цы сӕрмагондӕй цы уыдис зын? Ӕнӕхъӕн махӕн зын разындис, уымӕн ӕмӕ Йӕ базард уыдис зын, ӕви йӕ сӕрӕй куы райдыдтат, уый уыди зын? Йӕ базард фылдӕр. Хъӕрдӕр журут, ма тӕрсут. Йӕ базард. Ладно. Хорз, уӕ хъуыды нын зӕгъут, Нина. Иу къуыримӕ цы гӕнӕн уыдис, уый сарӕзтой. Афтӕ зӕгъӕм. Бамбӕрстой зарӕг. Зарӕг у, растӕй загътай, уарзон адӕймагыл, фыдыл. Мӕ йӕ фесӕфта йӕ фыды. Лӕмбынӕг ӕм бацыдысты зарӕгмӕ. Мӕ зын зарӕг у, растӕй загътой, чызджытӕ тынг зын зарӕг у. Эмоционалон ӕгъдауӕй у зын. Заргӕ кодтой, сӕ нотатӕ систой, фӕлӕ мӕнӕ зӕрдӕйы ссыдис. Уый дӕр мын фенын кодтой, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис уый дӕр. Чидӕр къаддӕр, чидӕр фылдӕр. Фӕлӕ йӕ бамбӕрстой сӕлыд зарӕг. Бузныг. Вадим, ды дӕр нӕ хъуыдытӕ зӕгъ, иумиагӕй зарӕг дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдис, ӕви нӕ фӕцыдис? Зарӕг у тынг. Зарӕг йӕхӕдӕг фӕлӕ куыд Агилеро кӕуид хӕнӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зарӕг, чи йӕ ныффыста, уый тынг фыст у. Йӕ алы хай дӕр у зын, алы хай дӕр. Уым базардӕй журынч, фӕлӕ эмоция куы нӕ уӕд тынг зын зарӕн у. Адон зардысты нотатӕ. Нотатӕ азарыдысты. Фӕтыхыл сты, стӕй хъӕлӕсты дӕр азарыдысты. Ну, кӕмдӕр-кӕмдӕр, фӕлӕ зын зарӕг уый хатт мӕ журынмӕ. Чи сарӕзтой, уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ тынг дзӕбӕх. Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ, фыццаг фарстмӕ maybe иу къуыри цъус рӕстӕг уыдис, нӕ дын сфаг и? Херын дыууӕ къуыри дӕр куы радтаиккат, кӕнӕ ӕртӕ къуыри, уӕддӕр цъус уыдаид. Уый тыххӕй мӕ вокалист фӕзӕгъын байдайы, не впетая песня, она всегда сыроватая. Песню надо впевать, фӕлӕ уый у проект. Мӕ мах херын афтӕ куы райдыдтаиккам лӕмбынӕг алшӕуылдӕр кусын, уӕд нӕ, конечно, фылдӕр рӕстӕг, фӕлӕ мах нӕ хӕс уыдис ӕви мӕ ӕрбатымбыл кодтаиккам зарӕг. Херын ӕрдӕбон сфарстатӕ дӕттай гри уши фарстыл зирын радтон жуап. Кӕцы сӕддӕр на сцене чудес не бывает. Йӕхион сцена акодта уӕддӕр, уый тыххӕй мӕ репетициятыл куы уыдыстӕм, уӕд сӕ разы лӕууыдтӕн, мӕхӕдӕг отжиманитӕ арӕзтон, сӕмӕй сӕ уыцы эмоциональный хаххыл сывӕрдтой, ме арӕзтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын зарӕг у. Стӕй Агилера йӕхӕдӕг мӕнӕ куыд зӕгъынч, усы кары ис, сӕмӕй хӕушын бӕрстгонд равдиса ме ражура, стӕй, ну, там мастер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хадон та сты сывӕллӕттӕ. Усы уӕз, усы рыст нӕма нӕ бавзӕрстой, сӕмӕй йӕ бынтон сценӕмӕ рахӕссой. Мӕ херын ӕз афтӕ зӕгъон критикон ӕгъдауӕй нӕ. Ӕз ӕй журын афтӕ ӕмӕ сӕхимӕ гӕсгӕ бирӕ сарӕзтой, тынг бирӕ сарӕзтой. Стӕй йӕ дыууӕ хъӕлӕсыл кӕй ахицӕн кодтой, стӕй алы куплетӕн дӕр йӕхи эмоционалон ступень ӕмӕ йӕ кульминацийӕ ссӕуы бынтон кӕронмӕ ӕртыккаг куплеты. Ростӕй зӕгъджынӕн, цъус мын нӕ фӕфаг кодта Анна, фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр кӕйонг ссис сценӕмӕ йӕхи йӕ бон бирӕ фылдӕр у мӕ бирӕ фылдӕр равдыстаид. Фӕлӕ ӕлхъивын байдайы йӕхи. Хӕумӕн цъус кульминацийӕ не сфаг и. Диана дӕр мӕ тынг банкъардта абон, шы йын зырдтон, уыдон равдыста, уыдон равдыста. Ну, Викайыл мӕ бон ис у зӕгъын, нӕуи дӕр тынг эмоциональный сывӕллон у. Мӕ ӕз Стӕй афтӕ ноджыдӕр фӕзӕгъын, зын уыди. Ӕз афтӕ фӕзӕгъджынӕн мӕ иу ныхас дын ахуыргӕнӕгмӕ коммӕ хъуамӕ кӕсай, иу ныхасӕй дӕр. Мӕнӕ дын ӕй загътам, йӕ сарӕзтай. Ӕртӕ дӕр сты афтӕ. Фӕлӕ джы кӕстӕр уайтагъд саразы, кӕстӕр та хъуыдыгӕнгӕ, хъуыдыгӕнгӕ мӕ уӕд вӕййын байдайы мӕнӕ йӕ йӕ уӕззӕуттӕ сценӕйыл рабӕрӕг вӕййын байдайынч. Фӕлӕ нӕуи мӕнӕн тынг, тынг, тынг хорз ӕнкъарӕнтимӕ баззадтӕн, иры мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕ сазардыстонмӕ гӕсгӕ. Сӕйраг у уый, ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг куы баззайа уыцы хъуыдыимӕ, мӕ уын уӕ хӕс куы сӕххӕст кӕной, хом ӕмӕ дӕхӕдӕг райгондӕй куы баззайай, уый у пӕт сӕйрагдӕр, уӕд нӕ телекӕстӕр баззайдзысты райгондӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ райгондӕй чидӕр нал баззайдзӕнис, уымӕ иу адӕймаджы хъуамӕ ссӕрибар кӕнӕм ӕмӕ ахиза проектӕй. Ӕвӕццӕгӕн, дыккаг зарӕг ӕз ӕй куыд ӕмбарын, уымӕ гӕсгӕ. Ӕз дӕр уый кой кӕнын, фӕстӕдӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ уӕд райгонд нал уыдзысты. Уый Цӕй, сымах цӕттӕ кӕнут дарддӕр уе ннӕ зарӕгмӕ, уе ннӕ зарӕгмӕ уӕхи цӕттӕ кӕнут. Мах та бакӕсӕм нӕ иннӕ хайадисджытӕм. Ацы проект мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мыхуыргӕнӕг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ мӕ уый сахуыр кодта зарын. Ацы проект зын мын нӕу, мыхуыргӕнӕг джах у, бирӕ мӕ сахуыр кодта. Джах проект у мыхуыргӕнӕг тынг хорз педагог у. Проект у тынг хорз. Ахсджиагдӕр уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат фӕци, цӕмӕй равдисой, цы сӕ фӕнды, уый зарын кӕй фӕнды, кафын кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ равдисой сӕ талант. Афтӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Мӕ цынӕй мах хъуамӕ байгом кӕнӕм, мӕ сын баххуыс кӕнӕм. Уый тыххӕй нӕ ма айдагъ мӕнӕ проекты уыдысты. Проекты фӕстӕ дӕр цӕнӕ ночыстӕм нӕ ӕркастӕй студиямӕ сӕ хонджыстӕм, записын кӕнджыстӕм, цӕмӕй сӕ ид ма фесӕфа, сӕ хъару зарынмӕ рӕусе хъуыды. Мӕ сын баххуыс кӕнджыстӕм, уый тыххӕй ма айдагъ ацы проект у тынг рӕсугъд, уый тыххӕй мӕ сӕ мах федтам, мӕ сӕ равдыстам республикӕйы телеуынынад кӕсджытӕн. Алы тройкӕйӕн дӕр ис йӕхи уже сӕхи стиль сын афтӕ. Мӕ сӕ афтӕ нӕ дих кодтон, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ афтӕ иу эдылой, иу нысаниуӕгыл, цӕмӕй афтӕ ма ӕмӕ иу хуыздӕр у, иннӕ лӕмӕгъдӕр. Афтӕ сӕ равзӕрстон мӕ алы тройкӕйӕн дӕр йӕхи эдис, йӕхи зарӕг. Кӕсил фӕтых уый. Ахӕм зарӕг нӕ ӕнцон нӕу, фӕлӕ йыл уӕддӕр фӕтых уыдысты уый тыххӕй ӕмӕ цъус сын зындӕр зарӕг дӕттын, сӕ бон шу уымӕй, цӕмӕй уӕлдӕр схизой мӕ фӕхотой, что сӕ бон у, мӕ сын стимул уа. Афтӕ, афтӕ ӕмӕ алы тройкӕйӕн дӕр уӕлдӕр, уӕлдӕр сӕуы йӕ зарӕг, йӕ зарӕгӕн йӕ тых. фӕлурс тынтӕй уары уӕлӕ бӕрзонд хӕхтыл мӕй. Йе взист фӕлурс тынтӕй уары уӕлӕ бӕрзонд хӕхтыл мӕй. Бадын ӕз донгӕрон, бадын, донӕй мӕ дымгӕ скӕсы. Курын дӕм, адӕм, хатыр, уый мӕ цурмӕ фӕзын. Курын дӕм, адӕм, хатыр, уый мӕ цурмӕ фӕзын. Замманай ирон зарӕг акодтат, джигиттӕ ралӕудысты мӕ сӕ зард акодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, куыд сӕ бацӕттӕ кодтой, афтӕ. Дӕ зарӕг цӕуыл уыдис? Микрофон. Леуахил. Леуахил, нӕ? Дӕумӕ та куыд кӕсы, дӕ зарӕг цӕуыл уыдис? Мама дӕр Леуахил. Мама дӕр Леуахил. Мӕ Асланмӕ дӕр? Леуахил. Леуахил. Уӕдӕ ӕндӕр ма цы вӕййы. Тынг хорз ирон зарӕгӕй хуыздӕр цы ис, цӕмӕн нын Жанна дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, ацы ӕртӕ лӕг куыд азардысты, куыд бацӕттӕ кодтой, куыд равдыстой сӕхи? Мӕнӕ ма Вадимимӕ зырдтам, хоры сӕвы цъус ӕндӕрхуызон вӕрд, аппараты вӕрд. Мӕ тынг зын вӕййын пайдайстӕйцӕ эстрадон хохмӕ сӕмӕй ракӕной. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Вадимӕн иу гыццыл бантыстис мӕ цӕ раирд кодта, фӕлӕ хӕуыл ма фӕдистӕн зын уӕддӕр мӕнӕй ссарыстой уый бирӕ бирӕ хуыздӕрмӕ бирӕ аивдӕр уыдис мӕ Херын равзарын сиртӕй кӕшейдӕр хауӕнты Ваджини Вадимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зын мӕнмӕ ӕмхуызон ӕмхуызон дын сты Вадим ӕмӕ зӕй зонын зӕгъӕм фӕлӕ хам куыддӕр ӕртӕмхуызон сты. Сӕ зард сӕ бон шы уыдис мӕнӕ саразын ашы къаннӕг рӕстӕгмӕ уый тынг хорз бацӕттӕ кодтой. Тынг хъӕлдзӕг, тынг дудутӕ уыдысты сывӕллон уӕвгӕ. Тынг хорз уыдысты. Дӕ бон дӕр ӕмӕ ахӕм ныхас у ма репертуар зын зарӕг у зӕгъӕм, нӕ? Зын зарӕг у, хай ацы зарӕг та хор архайынц ӕмӕ эстрадон у, мӕ сын уый дӕр зын у. Фӕлӕ уӕд цӕмӕннӕ ӕвзарут, зӕгъӕм, уе дыууӕ дӕр, ахӕм зарӕг кӕцы сын уыдзӕнис ӕнцон ӕмӕ кӕм рабӕрӕг уыдзысты сӕ тыхджын фӕрстӕ, тыхджындӕрӕй разындзысты. Зӕгъӕм. Сӕмӕ зӕй журын мӕ зын зарӕг нӕу. Нӕ, зын сын уыдис уымӕ мӕнӕ хоры зарын сын дӕр аппарат кусы, ӕндӕр хуызон кусы, фӕлӕ уӕд хоры зарӕг цӕмӕннӕ хъуамӕ уа? Зӕгъӕм, мӕн афтӕ хуымӕтӕг форст. Мӕнмӕ гӕсгӕ телекӕстӕн форст фӕзындаид. Уый тыххӕй мӕ хор у къорд, мӕ джиу-лиумӕ зарынч, мӕ уӕд хорӕн йӕ зарджытӕ йӕ хъӕлӕсӕвӕрдтӕ рафтау, мӕ хом уыйбӕрц мӕн афтӕ зылынзинӕдтӕ нӕ зыны. Фӕлӕ мӕнӕ иугӕйттӕй куы зарыс, ома солисты Ӕмӕ стӕй зарӕг дӕр эстрадон зарӕг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уым цъус ӕндӕрхуызон вӕрд цӕуы, мӕнӕ зарӕггӕнӕг аппарат кӕй хонӕм хӕуи, мӕ хӕуи тыххӕй уыдзӕн. Ууыл бирӕ хъӕуы кусын, уый афӕзгӕйттӕ фӕкусын байдайӕм, цӕмӕй аппараты сраст кӕнай, кӕнӕ ӕндӕр фӕндаг ӕм радтай, ӕндӕр направлени. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр ерын зын зарӕг, унчон зарӕг у, уымӕй. Актертӕм уый хуыйны на преодолении роль. Уымӕ йӕ характерыл нӕу, йӕ фактурӕмӕ гӕсгӕ нӕу, мӕн раттын ахӕм роль, цӕмӕй йӕ фӕтӕхуа на преодолении. Хомдӕргӕн ис ахӕм хуызы радӕттын, мӕ сын куыд на преодолении радтат ахӕм зарджытӕ. Зындӕр зарджытӕ, цъус ӕндӕр жанры зарджытӕ. Гӕнӕн алцӕмӕн дӕр ис. Мадонӕй зӕгъут уый ӕви нӕ? Уӕддӕр нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ. На преодоление Нӕуы. Херын дежурыс характеры мӕнӕн мӕ Ну, ви актертӕн афтӕ характерӕн. Фӕлӕ ам та технический задача. Хо, ам технический задача. Это цъус это разные вещи. Фӕлварыны хуызӕн сты ацы зарджытӕ. Сӕ бон ысуыдзӕнис уый ӕви нӕ? Ой. Стыр бузныг. На преодоление. Нина, ты На преодоление. Хо, уӕддӕр уым ӕрцыдыстӕм. Нина, куыддӕр ӕнкъардӕй бадыс мӕ ацы джигитты зардтӕ, куыддӕр ӕнкъард кодта ӕви сӕм хӕлӕг бакодтай? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мӕ разы дӕн Жаннӕимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ зын уыдзӕни Вадимӕн равзарын. Абон хӕрзбон кӕмӕн зӕгъджыс. Фӕлӕ хорӕн йӕ миниуӕг сӕ мидӕг ис. Фыццагӕй дӕр хоры къордмӕ микрофон нӕ вӕййы. Микрофон кӕсы у, йемӕ архайын куы нӕ зонай, уӕд у знаг. Знаг? Знаг. Артистӕн у знаг. Мӕнӕ сценӕмӕ чи рахизы, мӕ чи нӕ зоны архайын йемӕ, уымӕн йе знаг у. Йемӕ куы зонай архайын, уӕд дын ӕххуыс кӕны. Мӕ ацы сывӕллӕттӕ микрофоныл никуы хӕцыдысты, мӕ ӕз фехъуыстон. Нӕ, нӕ сӕ хъӕуы тыххӕй мӕ уым хорз хъӕлӕстӕ ис. Вӕрын сӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ... Ма уый кӕй аххосаг у, микрофон сӕм чи радта? Ахӕм проектмӕ ӕрбацыдысты, мӕ хъуымӕ сӕ къухмӕ Цахӕм проектмӕ? Эстрадон зарӕг проектмӕ. Ма сӕм микрофонтӕ чи радта? Проект! Хам хъуымӕ ссарӕм мах микрофонтӕ сывӕллӕттӕн чи радта? Сӕ хъӕлӕстӕ сты хорз. Ахац микрофонтӕ чи рхъуыды кодта? Фӕлӕ... Исӕфтауӕ. Фӕлӕ алы хатт дӕр ӕй дзурӕм. Абон чидӕр микрофоны тыххӕй хъӕудзӕн. Сахус нӕу. Сахус нӕу. Сӕ кафт дӕр, сӕ зард дӕр уыдысты хорз. Ӕмӕ фӕлӕ абон иу хъуымац. Уый уыдзӕнис фӕстӕдӕр, чидӕр хъӕудзӕнис, фӕлӕ ацытӕ мӕ уӕхи нӕ зарӕгмӕ цӕттӕ кӕнут, фӕстӕдӕр дзы мӕ хотӕ нал уыдзӕнис, фӕлӕ чидӕр. Сӕрибар суд уӕ цӕрӕнбон бирӕ, хорз ирон зарӕг акодтат, рӕсугъд зарӕг акодтат. Уӕдӕ дарддӕр бакӕсӕм, Нина та цы бацӕттӕ кодта? Абон хорз чызджытӕ. Куыд сӕттӕстут? Цӕмӕ сӕттӕстут? Уӕдӕ райдиан, нӕ? Поехали. Голова работает сейчас. Птицей пролечу, не поймаешь. Улечу, взмахну я крылом. Низа, очень внимательно. Ты меня еще ведь не знаешь. Ты меня узнаешь потом. Тынг сӕ проект, ацы проект зындӕр у, фӕлӕ афтӕ дӕр хъӕуы. Нӕ ахуыргӕнӕг дӕр тынг дзӕбӕх у, ахуыргӕнӕг у строгий дӕр, фӕлӕ ай у махӕн пайда дӕр. Зын у, фӕлӕ йыл фӕтых уыдыстӕм. Мӕ нӕ ахуыргӕнӕг куы хъӕуа, уӕд хуылдӕр фӕкӕнджи, фӕлӕ у нӕ пайдайӕн. Жизнь у птицы долгой не будет, Только вам без свиста нельзя. Вообще нравится, как тут все обустроено, и петь мне тоже нравится, на репетиции ходить тоже. Учитель, ну, он не такой уж и строгий, чтобы сказать, чтобы она прям строгая. Нет, она не строгая, она нормальная, можно сказать. Хорошо все объясняет. Мне нравится. Пролечу я над господами, господа, вы мне не семья. Чуть-чуть выйди. Вы меня не трожьте руками, ваши руки не для меня. Голова работает. Хъусдард алцӕмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕнӕм, уый тыххӕй ма алкӕцы нюанс дӕр, зӕгъӕм, у тынг вазыгджын. Нӕй, мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ сӕмӕ дӕр нӕ хъус цъусдӕр дарӕм. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг тынг идысты, фӕндыд сӕ. Мӕ уый ахсджиаг у, куыд фӕнда сывӕллоны кусын, уӕд ын бирӕ ӕнтыстытӕ вӕййын байдауы. Мӕ йӕ ныр фенӕм, куыд равдисдзысты сӕхи, чи хуыздӕр ой баззайджын. Я, наверное, птица ручная, только вот не друг для меня. Или страна моя небольшая, или большая, но не моя. Птицей пролечу, не поймаешь, улечу, взмахну я крылом. Ты меня еще ведь не знаешь, ты меня узнаешь потом. Пролечу я над господами, господа, вы мне не семья. Вы меня не трожьте руками, ваши руки не для меня. Крылья обломатеньки птице, может каждый, кто не летал, кто никак не может смириться, кто летать мечтал, но упал. Жизнь у птицы долгой не будет, только вам без птиц-то нельзя. Может, кто меня и осудит, а может, кто поймет и меня. Я взлечу до самого солнца, а могу и камень вниз. Открывайте ваши оконца, песни буду петь вам на бис. Стыр бузныг. Уыдис рӕсугъд зарӕг, кӕцы кӕддӕр зарыдис, мӕ гӕнӕн ис ӕндӕр зары. Юлия Михальчик, кӕцы уыдис Фабрика звезды. Афтӕ дис Жанна, нӕ? Тынг хорз. Тыхстыстут? Микрофоны журт. Тынг цъус. Тынг цъус. Ӕрдӕбон куыд уыдис ӕндӕр афтӕ, нӕ? Уый. Уый хорз у, кӕд нӕ тыхстыстут. Нина, дӕ хъуыды нын зӕгъ, ацы рӕсугъд зарӕг куыд сӕххӕст кодтой нӕ хайадисджытӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ сыхӕстӕ сын сӕвӕрдтон, уыдон бынтон нӕ сӕххӕст кодтой. Ӕз дӕн тынг критичный, иуылдӕр ӕй зонынц, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕй зонынц, цы сарӕзтой ӕмӕ цы нӕ сарӕзтой. Чи фылдӕр, чи цъусдӕр. Алчидӕр зоны, кӕм нӕ радта, цы хъуамӕ радтаид, уый. Ӕртӕ дӕр мхуызон? Нӕ, хозурын, чи фылдӕр, чи цъусдӕр. Наталья, ты все понимаешь, что я говорю? Каждый из вас не додал. Кто-то больше, кто-то меньше. Ты знаешь свои ошибки, правильно? Лера, ты тоже их знаешь. Алана тоже их знает. Да? Тынг бахудтӕ фӕстагмӕ Нӕ, хӕстӕ сын сӕвӕрдтон уыдонимӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой. Фӕлӕ мӕнӕ иу зинадыл сӕвзӕрдтон семӕ сценӕйыл стут трио, хъуамӕ кӕрӕдзи хатат. Уый джы нӕ федтон. Ауыл бирӕ фӕкуыстам, ме нӕ равдыстат. Фӕтыхстысты куыддӕр вӕйалыгъуызы цъус тыхстысты мӕцыгӕн, уыцы цъус тыхст уыцырдӕм ацъык ласта. Алчидӕр хъуыды кодта йӕхиуыл, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Конкурс. Конкурс. Уый дӕр раст у. Бузныг, Нина, дӕ хъуыдытӕн. Жанна, бӕрӕг уыдис кӕронмӕ нӕ систой, нӕ йӕ сӕххӕст кодтой кӕронмӕ ӕви цы федтай, уый дӕр хорз уыдис? Нина фӕкуыста семӕ мӕ уый хуыздӕр зоны, шы рахастой мӕ шы нӕ рахастой. Бынтон хорз ӕвӕццӕгӕн алцыдӕр нӕ уыдис. Кӕмӕндӕр фылдӕр рауадис, кӕмӕндӕр къаддӕр рауадис, фӕлӕ мах фыццаджыдӕр ирын мӕнӕ инструменталон шагъды дӕр куы вӕййӕм байдайы ансамбль, зӕгъӕм, дуэт кӕнӕ трио дӕр алхатт дӕр фӕзӕгъӕм. Иу адӕймаг дӕр уе хсӕн нӕй. Фыццаг чи у, дыккаг чи у, ӕртыккаг иуылдӕр стут ӕмхуызон. Иу хаххыл. Афтӕ зӕгъӕм, три в одном. Ӕмӕ алкӕцы зарӕггӕнӕг дӕр хъуамӕ хата йе мбалы. Сӕстӕнгасӕй уа, зарыны мидӕг уа, уый куыддӕр уа, фӕлӕ хадон мӕнӕ эмоционалон ӕгъдауӕй дӕр цӕ фӕндыди, ома мӕнӕ ӕз хуыздӕр зарын, мӕ джиуӕйттӕн цъус афтӕ агрессивно рацыди, агрессияджы уыдис кӕмӕндӕртӕ мӕ афтӕ ма хъуамӕ уа. Ӕмбарын ӕй ерыстӕ сты, фӕлӕ хай у трио, мӕ куыд иумиаг зинад хъуамӕ уа зарӕгы мидӕг. Ирын сын сӕ хабӕрттӕ сӕхӕдӕг дӕр зонынц, фӕлӕ сӕ сегасӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн Сахуыргӕнӕг зонӕн Нина. Уый фылдӕр зоны. Ма иу цы амар Нина. Бузныг. Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Куыд фӕцыдысты дӕ зӕрдӕмӕ? Нина фӕзындын уыджын ӕндӕр. Взарын. Мӕнӕ мӕнӕн куыд зын у, афтӕ ӕндӕр. Уый мӕ ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи йӕхи ӕвдыста. Трио, триоджы нӕ уыд, уый тыххӕй ӕмӕ конкурс у. Дӕхӕдӕг ӕй куыд загътай. Алчидӕр хъуамӕ равдыстаид йӕ ахаст ашы зарӕгмӕ. Мӕ тынг сӕхи ӕвдыстой хъуыддаг, мӕ зӕрдӕ фӕцыди. Фӕлӕ ерын цӕмӕй трио рауайа, уый тыххӕй та хъӕуы рӕстӕг, цӕмӕй иумӕ фӕзарой цалдӕр зарӕгы. Афтӕ саразын у, мӕнмӕ гӕсгӕ, зын у трио саразын. Уый тыххӕй мӕ ай у конкурс, алчи йӕхиуыл хъуыды кӕны, ӕмӕ стӕй та уже хъуыды кӕны ӕмткӕй куыд уыдзӕн мӕсыгӕн. Так что хорз уыд. Йӕ цымыдисдӕр уый, бузныг Вадим, йӕ цымыдисдӕр, мӕ диссагдӕр уый мидӕг ис ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ, цӕмӕй бацӕттӕ уой сывӕллӕттӕ ӕмӕ радӕттой, цы сӕ бон у, уый. Цыбыр рӕстӕг дӕр хӕуымӕн уымӕн у конкурс ӕмӕ йӕ, куыд фӕзӕгъынц, йӕ სპორტივულ ინტერესდერ ჰავი მიდაგის. Ივნ խոսმამ. ვე მიდაგ. Ივნ խոսმამ ბოპორამ. სარმაგუნდ ექსტრემალუნ ზარაგე პროექტ. ხორს ამა უცე ექსტრემალუნ კონკურსი ახორგანჯთა ტასტე რდავუნსა რანმატუნ კაცესტე ნემატ ზენდგუნდ ესტეროპეტიმა ესტერფელტერძინოდიმა ამა ცოფეტომ ვეი ფეტომ ესტერბუზნეკ სმოხანდერ ცოტა ვინ ზორაგმა ვადა ნატელიკაშთა დარტერ მოხცა მა ბოკესამ დეკოგ ზორაგ ც ბოცატაკუტუი დეკოგეტოპ ამასტაი ვეიფასტა ხოცაგთა კენცისტამ ტაბუავსი. Оце хованте ყომაიო ხოლო მა მამოფთა კასესტუ ზახიჭან. მამოფთა კასაზინა ტურმა დარახისთან. Фахут мама банд федалты аван чаячындахцан Наиры фарнай дылаты фарнай дазардама балцан. Одон стила ყაურჯინ ლაპუტასტ ზენაცլ ოდ კოფკადარ სკენჯისტ მე მიტინგ ედუ ზორ ზორაგიმა კოფტკ ვაევად ნუჯრას ხტაზ მე მოფტაკეს მაცენ ზოხტუნზ დაოირ კოფამ ახამ ზორაგ ტემბოლე ლევახი ზორაგუ ჭებო ზორაგუ მე კუსენ ალხოტერზნუ ფალა კოსტ ვიტხაი მე ბაკუსაი უმ დანაფერსენ ჯზნუ ზნაუ ყომა ჯო ბიამინი ვაგიმ ყომას ხესკენაი მასე ველატან ბოხსკენაი ბოშამუნოიცენ დავაი იხატ მომნესე ვერჯანით კოფტ მე ოიდკენენ ნე დაფასტახუმ ბოიდე დაფასტაში დორ დორ შევ ჰაუნ ნაჩტი მრუხკა ითხემარო ოფთეჟუს და ბოდუსნა ერეშე მე ქნეზილო დერმიზი ჩუმ მამოფთა კაშტუ ზოხიჭა. Tamanna zorun kunan zorun valahi sayzağan Azira irma azira irma mabalistam taxan. Фахут мама бан федалты аман чаячындахцан Наиры фарнай дылаты фарнай дазардама балцан Дацинай худен даварстай шуден равдаус ма фалман Мауды лауан мауды варан ирыстану манан. Დასმორე და აბდოძე და სარსაგან გაცავენც ანუსუნ ხახტა ზარინც რახტა სარსრაილავენც დაცინე ხუდენ დავარსე შუდენ რავდოს მაფალმან მაუდ ლავან მაუდ ვარან ირსტონუ მანან. Tamanna zorun kunan zoro alohi sayzağan Azira irma azira irma mabalistan taxan დაცინე ხუდენ დავარსე შუდენ რავდოს მაფალმან მაუდ ლავან მაუდ ვარან ირსტონუ მანან მაუდ ლავან მაუდ ვარან ირსტონუ მანან. სტრბუზნეკ აბატონოგე ირონ რესუღ ზორაგ სტრბუზნეკ ფანდრლსნა ხოსკუტოს კუხტარიეკენეკ ხურე კუხტარიეკენეკ კაბესტ სარმატ ბუზნეკ სარმატ ნრთოც ჰეულ ზორტ დავიდერ მოსახ. Ирыстон. Лау йӕхӕдӕг ӕй нӕ зоны, куы нӕ поскос кӕнут. Неужели йӕ нал ӕмбары сӕлзор? Ирыстоныл нӕ, Ирыстоны куыд уарзыс, куыд бирӕ, афтӕ, Аслан. Уе, тынг хорз. Уӕдӕ ныр байхъусыстӕм сӕ хъуыдытӕм, нӕ ахуыргӕнджытӕн, нӕ жюрийӕн, ӕмӕ стӕй Вадим хатдзӕг сараздзӕнис проектӕй иу адӕймаг хъуамӕ ахиза, дыууӕйӕ дарддӕр проекты сӕ куыст кӕнынц. Нина, дӕмӕ уал байхъусӕм. Куыд фӕцыдысты оцертӕ италиаг мӕнӕ трио кӕцы у зындгонды? Мӕнӕ иу хуызӕн. Нӕ йӕ зонын сараздженис Вадим ацы зарӕг хуыздӕр равдыстой сӕхи ӕртӕ дӕр. Ацы зарӕгы микрофонимӕ фылдӕр фӕкуыстой мӕ Нӕ, хъуыддаг ирын тӕккӕ микрофоны мидӕг нӕй. Афтӕ йӕ зӕгъджынӕн, ацы зарӕг уыди сӕ жанры. Мӕ цынын чондӕр уыди. Ага, уымӕ уӕддӕр уымӕ гӕсгӕ дӕр у. Уӕдӕ уыдон ахуыр сты ахӕм зарджытӕ зарын, фӕлӕ сӕхи хуыздӕр равдыстой, уӕддӕр уже иу хатт уыдысты сценӕйыл, куыддӕр бамбӕрстой куыд хъӕуы, цы хъӕуы, дыккаг хатт уже ӕнцондӕй дӕр рахызтысты. Мӕ фӕзындис сыл, ӕнцондӕр сын кӕй у. Ӕртӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Нӕ йӕ зонын, куыд Хъыгагӕн, ӕртӕйӕ иу хъуамӕ ахауа. Жанна, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ. Райхъал мӕ кодтой Херыны зарӕгы. Мӕнӕн тынг фӕстысты мӕ зӕрдӕмӕ. Се сконд дӕр, сӕ зарӕн дӕр, сӕ мӕнӕ аккомпанемент чи у, уый дӕр афтӕ тынг гармонично уыдысты. Иумӕ мӕ тынг фӕстысты мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕз дӕр бахахх кӕнджынӕн, нӕ йӕ зонын, Вадим Шими кӕнджынис, мах дӕр ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххуыс кӕнджыстӕм, фӕлӕ тынг зын у. Астӕккӕ ӕртӕдӕр сыгъдӕг хъӕлӕсӕй зарынч, нӕргӕ хъӕлӕстӕ, тынг ӕхсызгон ну мӕ Ирыстоны ахӕм хъӕлӕстӕ ис. Ныфс мӕ ис, мӕ дарддӕр зарӕны хохыл кӕй кӕнджыстут уӕ сӕрд ӕмӕ Шын зӕгъун, афтӕ у, афтӕ у, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Фӕлӕ афтӕ ма хъуыды кӕнут, мӕ уӕртӕ иу херын хауӕнтӕ хиздженис, мӕ хӕуыл фӕсис уӕ зардыл куыст. Нӕ, хъуамӕ фыдӕнӕн ноджы тынгдӕр архайат, тынгдӕр бакусат уӕхиуыл мӕ дарддӕр сӕмӕй фидӕнмӕ ма ахӕм проект куы уа, уӕд нӕмӕнгӕй хъуамӕ хайад райсат мӕ рамбулат. Уӕртӕ чи фӕнды дӕр ма уӕд. Иу ӕндӕр уӕ ныфс ма ацӕуӕд. Хорз, Уӕ ныфс базыдтам. ацӕудзӕнис. Всё. Мачи уӕ фӕхъыг уӕд, афтӕ у сӕрд. Абон ды, сом та уӕртӕ ды. Ӕмӕ зонут ӕй, мах ам стӕм, ӕмӕ ам фӕкӕсджыстӕм. Стыр бузныг зонӕн дӕ хъарм ныхӕстӕн. Ввахсдӕр балӕуут. Столтӕ фӕстӕ слӕудзынӕн. Ввахсдӕр. Эрен koytad men opporikot. Geren koytad ez a hajniszkébesztő. De opporikom van is. Sejje feltó, Duna is. Gagad. Имягайол Вадим, дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, уӕддӕр куыд куыстай, чи дӕм дзы хуыздӕр хъуыста ацы сывӕллӕттӕй, чи фылдӕр тырныдта мӕ Ерын куы зӕгъӕм, ӕд алкӕмӕн дӕр йӕхи характери. Оттесӕм лӕгку бакӕсӕд, иу активный дӕр у, иннӕ дӕр айрох вӕмбай дӕ ӕртыккаг цъиутӕны ма стӕй та кӕрӕдзи фӕивӕнч афтӕ. Фӕлӕ абон хъуыддаг хъуыддагмӕ ӕрцыди. Мӕ дыууӕ зарӕг дӕр равдыстой иттӕг хорз, иттӕг. Афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнмӕ куыд кӕсы, ссыди, мӕ сӕм ӕрцыдыстӕм, ӕви уыди, ну, стыр фӕндаг. Цы ма зӕгъон ӕз ерын раст нӕ уыдзынӕн. Фӕлӕ тыхмитӕ кӕнут мӕнӕн мӕ саразын. Афтӕ мӕ маст хъуамӕ сисын. Мӕ ерын сӕмӕй равзарун, чи зайы мӕ чи нӕ зайы. Ам ӕз ссарун ахӕм миниуӕг кӕсы мӕнӕ кӕмдӕр гыццыл фӕрӕдыди, кӕмдӕр. Ндӕр мын нӕй мӕнӕн причина, уый тыххӕй мӕ. Ртӕ дӕр афтӕ сты. Мӕ мӕнӕ Жанна куыд загъта, уый ницы нысан кӕны. Чи уӕ баззайа мӕ чи ахиза, уӕддӕр мах проекты фӕстӕ ӕмбӕлӕм, куыд уын ӕй зыдтон, афтӕ. Мӕ нын уыджын махӕн эстрадон студия Бонвӕрнончиктӕ хуынджыстут. Уӕд иуылдӕр ахизысты Бонвӕрнончиктӕм. Афтӕ мӕнӕ уыджын эстрадон студия мӕ мачи фӕхъыгуат, мӕнӕн тынг зын у нывзарын. Мӕ мой ход журын хъом ахӕм чидӕр скучаг райсон, кӕм гыццыл чидӕр фӕрӕдыди. Цӕй, уӕд ӕрцыдис рӕстӕг, цӕмӕй зӕгъай ном, кӕцы ахаудзӕнис проектӕй. Хаугӕ нӕ абон просто. Нал ацӕудзӕнис дарддӕр проекты. Кӕй дзы дзурыс, чи баззайдзӕнис ӕви чи ахаудзӕнис? Дима, гыццыл-иу фӕрӕдыдтӕ босӕнты мидӕмӕ. Разил дӕ. Куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй Дима сӕрибар у проектӕй? Нырма. Абон. Уӕд иннӕ дыууӕ арфӕ кӕнын, уыдон дарддӕр хизынц проектмӕ. Бузныг, бузныг, сӕрибар стут. Сымах стут Димады фӕлӕу, Димады фӕлӕу. Ахаудтӕн, нахаудтӕн. Тӕрцингӕнӕн ӕмдзӕгъдӕн бӕлӕу мӕнмӕ. Ӕцӕг ирон лӕгау райста хъысмӕт, куыд ыл сӕмбӕлди, афтӕмӕй. Бамбӕрстам ӕй, ды ахаудтӕ проекты дарддӕр нал уыдзынӕ проекты. Дӕ хъуыдтӕн зӕгъ, кӕнӕ дӕ бузныджы ныхӕстӕ искӕмӕ фӕнды зӕгъын, ӕви, ӕви сӕм искӕмӕ фӕхыл кӕной? Хылтъучон фӕкӕн. О, мӕ хорз дӕ хорз ныхӕстӕ нын зӕгъ. Мӕн фӕнды зӕгъын мӕ педагогӕн стыр бузныг. Вадимӕн нӕ? Ды дӕ нӕ фидӕны Бонвӕрнончик, так что алцыдӕр нӕма разӕй. Ныхас загъта Бонвӕрнончик, уырдӕм хуынд ӕрцыдтӕ. Хорз, ӕндӕр ницуал дзурыс. Хорз, стыр бузныг кӕй райстай хайад проекты. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕрибар дӕ махӕй. Ӕддӕр адӕймаг куыдфӕнды куы худа, куыннӕ ӕвдисы, ӕддӕр куыдфӕнды кӕддӕр хъыг у, мӕнӕн дӕр хъыг у, кӕй ахаудис, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй проекты домӕнтӕ ставта, цӕмӕй исчи ахиза, ахауа, афтӕ схонӕм. Цы бакӕнӕм проект дарддӕр йӕ куыст кӕнӕм ӕмӕ бакӕсӕм дарддӕр нӕ иннӕ хайадисджытӕм. Табуафси. Ӕз проектистӕ мыхуыртӕ команда ма йӕ зонӕм, что исчи нӕ ахизын проектӕй, фӕлӕ мах кӕрӕдзи поддержка кӕнӕм. Поставь, поставь. А теперь растягиваем. С Ленингорода сюда ехать немного трудновато, а в целом все хорошо. Мягко. Мах стӕм намеренный на победу. Мӕн уырны мӕ бункӕ скӕнджынӕн мӕ стӕй дӕр ахизджынӕн иннӕ раундмӕ. Не понял наверху. Служут мӕ шастата, служут, Зӕрдӕйӕ исут сӕхӕр. Адӕмӕ уарзонӕй худут, Доны куы зилат, уӕддӕр. Райсин уӕ дунейыл ӕфсин, Фӕлӕ уӕ раттин лӕвар. Уарзын мӕ митӕн уӕ фӕрсын, Ма уа сӕ сӕсты рухсдӕр. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не ркӕнин мӕ. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хурӕфсӕст уа. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не ркӕнин мӕ. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хурӕфсӕст уа. Служут мӕ сӕстытӕ, служут, Зӕрдӕйӕ исут сӕхӕр. Адӕммӕ уарзонӕй худут, Доны куы зилат, уӕддӕр. Райсин уӕ дунейы уӕсы, Фӕлӕ уӕ раттин лӕвар. Уарзын мӕ митӕ уӕ фӕрсын, Ма уа сӕ сӕсты рухсдӕр. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не ркӕнин мӕ. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хурӕфсӕст уа. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдар, Мисхал дӕр не ркӕнин мӕ. Исты кӕнин ӕз куырмӕй дӕр, Мӕ Ирыстон хурӕфсӕст уа. Мӕ Ирыстон хурӕфсӕст уа. Стыр бузныг тервӕццӕгӕн Ирыстоныл куы азарӕг иронау кӕд куыддӕрӕй ӕнкъарынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕй ӕнкъарӕнтӕ тынгдӕр радӕттынц, ӕнцондӕр. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ ды иронау куыд ацахуыр дӕ Игоримӕ? Иронау куыд сахуыр дӕ? Нӕ дӕ Иронау. ӕмбары. Зонын ӕй. Фӕлӕ зарыдта иронау. Сахуыр кодта зарӕг, уый тыххӕй плюс один балл. Я спрашиваю, говорю, вроде осетинский не знаешь, но пела без акцента, без всего. Микрофон у вас в руках. Ну да, я не понимаю осетинский. Ну, я просто выучила наизусть и все. Мгм. Слова. Интересно. Ӕмӕ смох та ирон дӕр ӕмбарут, алцы дӕр ӕмбарут, мӕ уын тынг рӕсугъд рацыдис, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы зарӕг. Уӕ хъуыдытӕн зӕгъут, Жанна, ма нын сӕ басусӕг кӕн. Кӕсыс, ирон зарӕг бынтон ӕндӕрхуызон хъуысы, бынтон мӕ ӕвӕццӕгӕн проекты амонӕг дӕр чи у, мӕ йӕ организатор дӕр чи у, ӕвӕццӕгӕн сымах дӕр куыддӕр ахъуыды кодтат, мӕ цӕфтӕ адих кодтат, нӕ зонын, фӕлӕ сӕмӕн дӕр мӕнӕ дыккаг зарджыты мидӕг ирон фыццаг трио дӕр ӕмӕ хадон дӕр бынтон ӕндӕрхуызон уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, херын мӕнӕ Наталья иронау нӕ зоны, фӕлӕ йӕ дамгъӕтӕ куыд сыгъдӕг азарыдис, куыд сыгъдӕг цӕ загъта, зӕгъӕм, хӕудонӕй сегасӕй фидардӕр цӕ уый разырдта. Ӕдӕр иронау дам нӕ зонын, уӕдӕ дын ӕ куыд рассыди, иронау куы нӕ зона, душы дамгъӕ тынг зын журӕн у. Ӕмӕ тынг хорз. Нӕуи дӕ хъӕуджын сахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Шы зӕгъон, нӕ сусӕг кӕнджынӕн ашы зарӕг тынг фӕстысты мӕ зӕрдӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къаддӕрджы чи уыди, уый ӕз мӕхицӕн банысан кодтон, фӕлӕ ашы зарӕг райхӕлд, ӕртӕ дӕр райхӕлдысты. Афтӕ мӕнӕ дидинӕг куыд фехӕл, ноджы ма сӕ дарӕс дӕр афтӕ уыдис мӕ мӕнӕ урсӕй йӕ зӕрдӕмӕ, хадон та бутонӕн йӕ дидингуытӕ райхӕлдысты ӕмӕ мӕнӕ дидинӕгы хуызӕн скодтой зарӕг дӕр. Тынг хорз. Стыр бузныг. Вадим, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ. Дӕхи загъдау, ирон зарӕгӕн ӕндӕр вӕзи. Мӕ проект дӕр афтӕ хуыйны, зарӕг. Ӕмӕ афтӕ кӕсы, мӕ йыл фӕтых сты. Тӕрхонгӕнӕг тӕрхон рахӕссӕд, ӕз ницыуал зӕгъын. Куы зарыдысты, уӕд уыдысты ӕцӕгӕйдӕр мӕн уӕрнӕдта, ӕцӕгӕйдӕр сӕ Ирыстоныл кӕй зарынц ӕмӕ уӕд куыддӕр ноджы ныфс бацӕуы адӕймаджы, нӕ взонг фӕлтӕр, кӕстӕртӕ ӕндӕр цыдӕр вӕййы уӕддӕр. Фӕлӕ Нина, алцыдӕр хорз, фӕлӕ ды хъуамӕ аскъуыддзаг кӕнай иу хӕдзармӕ, дыууӕ та проектмӕ. Зӕгъон уал сын Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Хъармдзинад равдыстат, цы уын бахӕс кодтон, ацы зарӕг уый равдыстат ӕртӕ дӕр. Хъармдзинад Ирыстоны куыд уарзут, уый равдыстат. Ӕмӕ фыццагдӕр ӕвзӕрдтам. Наталья молодец. Не зная Спасибо. языка, выучила песню. Тынг мӕ фӕндид алкӕимӕ дӕр ма дарддӕр кусон. Тынг. Уый тыххӕй мӕ зонын алкӕцы дӕр уӕ райхӕлджынис. Рӕстӕг ма алкӕцы дӕр уӕ райхӕлджынис, мӕ уыдыстут дзӕбӕх. Мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын, абон кӕмӕндӕр йӕ проект фӕуд кӕны. Ӕз зӕгъджынӕн чи баззайджын. Мацуӕлдай у. Ӕппындӕр ницы. Уый дӕхицӕн аразыс ӕнцон, ӕнцондзинад. Ном зӕгъӕм, чи сӕрибар кӕны проектӕй, ды кӕимӕ нал кусдзынӕ? Цӕмӕй драматизм, о драматизм. Зонынӕй иу адӕймагӕй мӕ бон у зӕгъын, кӕй баззайджынис проекты уый зонын, иу, фӕлӕ иннӕ дыууӕйӕ Алан Абетеева баззайджыни проект дарддӕр. Уый уал бамбӕрстам. Фӕлӕ чи нӕ? Нӕ. Ном. Та-та-та-там. Фӕлтау куы взариккам. Куыд? Мӕнӕ куыд ӕвзӕрстам уый размӕ. Уыцы рӕстӕджытӕ фесты, мысыстут сӕ. Сырх ӕви урс? Чи? Чи цӕуы хӕдзармӕ? Сӕрибар. Валерия цӕуы хӕдзармӕ. Хъыгагӕн, уый тыххӕй мӕн уыдис бынтон сыгъдӕг нотъатӕ нӕ зарыди, мӕ ӕмбары йӕхӕдӕг дӕр мӕн зындӕр уыдзӕнис дарддӕр. Ӕрмӕстдӕр ӕй тыххӕй. Бамбӕрстам дӕ, стыр бузныг, сымах сӕрибар стут, дарддӕр уӕ куыст кӕнут. Андзӕгъдтӕн Валерийӕн йӕ ӕнахуыр хъӕлӕсимӕ, ӕнахуыр хъӕлӕсы хицау у, куыддӕр ӕндӕрхуызон мыртӕ цӕуынц, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ нӕ нӕ сӕххӕст кодтай дӕ ахуыргӕнӕджы фӕдзӕхстытӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ. Уый уымӕн мур дӕр ницы нӕу, дарддӕр бирӕ проекттӕ уыдзӕнис, ӕмӕ ахуыр кӕндзынӕ. Дӕ хъуыды бон ын зӕгъ. Дӕхӕдӕг ын цы зӕгъын Мӕн фӕнды зӕгъын бузныг мыхуыргӕнӕгӕн, кӕй мӕм бусымдта, куыд хъӕуы дзурын. Исты дзы райстай дӕ ахуыргӕнӕг ацы ӕмгъуыдмӕ? Ой. Хорзӕй? Тынг хорз. Хорз адӕм, ӕнтыстджын у ӕндӕр хъуыддӕгты хъыгагӕн та ахӕм сӕрибардӕр. Цы кӕнӕм, ӕрмӕст Нинӕйӕн зын нӕу, фӕлӕ ахӕм ӕвӕццӕгӕн чидӕриддӕр мӕ сымахӕн дӕр алкӕмӕн дӕр зын у, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй проект. Проекты домӕнтӕ сты афтӕ. Иу зарӕг ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртӕ хайадисӕгы ӕмӕ иу ахуыргӕнӕг. Байхъусӕм сӕм, бакӕсӕм сӕм, банкъарӕм сӕ. Мама кӕсы бозоджан проекты, тыххӕй ма нохуыргӕнӕг нимӕ дзӕбӕх кусы, мама ныфс исты бозоджан. Намагӕ бозоджан. Хоры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд уӕ мах. Уыдон бирӕ сыл кусӕм. Мӕ уверен дӕн, мӕ жюриты зӕрдӕмӕ фӕсӕвджынис. Ныфс ма ис мӕ дарддӕр ахизджын. Проекты организатортӕн джах отношенимӕ мӕ ис ныфс дарддӕр кӕй баззайдзынӕн, уымӕн ӕмӕ мын ис стыр плӕнттӕ. Фӕтых фыдӕбон мӕ сӕ фыдӕбон куы нӕ равдисой ӕмӕ сӕ мидӕгӕй цӕм шы потенциалимӕ шы курдиат уый куы нӕ равдисой, уӕд дарддӕр уйводы сӕ лӕууын спайда у, не спайда у. Шы бакуыста, уый хъуамӕ равдисой. Мӕн фӕзӕгъын байдайынч, ома 100% бакуыстай, мин ирдӕгӕддӕр сценомӕ хъуамӕ рахизай. Нӕ, 100% бакуыстай, мӕ 100% хъуамӕ рахӕссай, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Алыхуызон дӕр сын мах дӕттӕм фадаттӕ, мӕ уыцы фадаттӕй хъуамӕ спайда кӕнӕм. хъуыса Иры фӕрног бӕрзонд цъӕх арвмӕ. Уадз мӕ амонд нӕ Иры бӕсты фарни ахстон ыскӕна. Ӕгас дунемӕ нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Хуссар Иры йӕ хуры тынтӕ фӕтӕн мигътӕ куы мбӕрзтой, Быдыры цытджын цӕрӕн чызджытӕ цырагъы уӕд сыгъдысты. Ног дуджы рухсмӕ сӕрды тырыса абон бӕрзонддӕр систой. Уыцы амонды хуыздӕр арфӕмӕ куыд бӕлгӕйӕ сыдысты. Ныфсджынӕй абон хуссайраг хъал чызг йӕ рухс фидӕныл зары. Дыууӕ Иры хсӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм Иры адӕмыл уары. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уазӕмӕ Хуыцау нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цъӕх арвы риумӕ. Уазӕмӕ амонд Иры бӕстӕйы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ зӕрдӕ тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз ӕмӕ хъуыса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цъӕх арвы риумӕ. Уадз ӕмӕ амонд Иры бӕстӕйы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ зӕрдӕ тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Тынг рӕсугъд уыдыстут, тынг аив азарыдыстут мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Стӕй куыд рӕсугъд ирон чызгы дарӕс кӕцы у, разгӕмттӕ уый куыд хӕссынц, мӕнӕ тынг, тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Сӕ уӕлдайдӕр та зарӕг у тынг. Ахӕм зарӕг Стыр бузныг уын. Уый мӕнӕ мӕ феремоцитӕй ахӕм ныхӕстӕ кӕнын нӕдӕр ныхас дӕр нал арын байдонӕд, цӕмӕй радӕттон куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тынг уыдыстут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Мӕ ахуыргӕнӕгӕн бузныг, ахӕм зарӕг уын кӕй равзӕрста ӕмӕ уӕ кӕй бацӕттӕ кодта. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, ӕртӕккӕ чидӕр хаудзӕнис. Фӕлӕ уал сын хорз ныхӕстӕ зӕгъӕм Нина. Тынг рӕсугъд зарӕг уын радта уӕ ахуыргӕнӕг, тынг рӕсугъдӕй азарыдыстут. Ӕмӕ уӕ дарӕстӕ дӕр тынг рӕсугъд сты. Иуыл иумӕ алцы дӕр ацы сценӕйыл ирынтӕ федтам, уыди тынг рӕсугъд. Стыр бузныг сымахӕн, чызджытӕ, стыр бузныг, Жанна. Зардӕй дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ стӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Афтӕ цӕмӕй зӕгъон мӕнӕ уый нӕ. Кӕмдӕр гыццыл куыддӕр уыдӕттӕм нал, кӕс, нал, нал бакастӕн, афтӕ лӕмбынӕг, уый тыххӕй мӕ иннӕ хабӕрттӕ цӕйдӕрӕрбахгӕдтой. Тынг рӕсугъд уыдыстут. Бузныг уын. Нина, ам загъд кӕнут, уе мбӕлы сӕм нӕмӕнгӕй. Нина, ды дӕр фӕлтӕрд зарӕггӕнӕг дӕ. Ӕмӕ дыл искуы ахӕм дарӕс уыди сценӕйыл? Ӕцӕгӕй фӕрсын. Никуы мыл уыдис. Цӕмӕннӕ? Разгӕмттӕ никуы скодтон. Нӕ, нӕ йӕ зонын. Мӕ Ахӕм рӕсугъд ирон зарджытӕ дӕр ис Ирыстоны тыххӕй, патриотикон зарджытӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Хъуамӕ мӕхицӕн бахуыйын кӕнон. Рӕсугъд Спонсорты ссарджыстӕм. разгӕмттӕ. Спонсортӕ нӕ хъӕуы, дӕхӕдӕг. Саразӕм Мӕнӕ нӕхӕдӕг. теле кӕсджытӕ. Ӕртымбыл кӕндзыстӕм ӕхцонӕ. Уӕдӕ хъӕуы. Федтат хъуыддаг, цӕмӕй ам ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнӕг сымах ахуыр кӕны, сымах та сахуыр кодтат иннӕ ахуыргӕнӕджы. Сымахмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ нӕмӕнгӕй сценӕйыл ирон разгӕмтты куыннӕ рахиза зарӕггӕнӕг. Ныхас дӕтты цы? Дӕттын ныхас. Хорз, ног азмӕ дӕ хъуамӕ мах фенӕм сценӕйыл телекӕстимӕ. Ахӕм Разгӕмтт. рӕсугъд. Хо. Базардтам. Стыр бузныг, Нина, кӕй мӕ бамбӕрстай. Гайт мод дӕр, Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Мӕнӕн ис рахизын байдайӕн ирон куырӕт. Нӕ, дӕ уымӕй нӕ фӕрсын, цӕмӕн дыл иу ахӕм дарӕс стыр хатыр бакӕ. Ныхасӕй тыххӕй нӕ. Дӕуӕн ис. Нӕ, кӕд рӕстӕг цӕуы ма. Дӕ хъуыдытӕн зӕгъ уӕддӕр. Дыгуронау дӕр рӕсугъд сӕм, нӕ? Дыгуронау дӕр тынг хорз азарыдис. Иронау дӕр тынг хорз азарыди, мӕ стӕй та ноджы Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ам ацы зарӕгы сӕйраг мисси цы у, йе? Зарӕгы мисси уый сӕххӕст кодтой. Иры чызджытӕ мӕнӕ нӕ разы лӕууынц, мӕ сын Ирыстон, кӕнӕм. хадон хуызы Ирыстоны ӕртымбыл ис. чызджытӕ. Ацы зарӕгы уый Ӕмӕ сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр гӕнӕн ис арвитын ахӕм хуызты, цӕмӕй Ирыстоны мӕн афтӕ слӕууй мӕ сӕм кӕсой, куыд рӕсугъд чызджытӕ нӕм ис. Заргӕ, заргӕ. Ма зарӕд. Нӕ, нӕ, нӕ. Афтӕ дӕр сӕ арвитӕм, мӕ уадз мӕ лӕуӕт, мӕ сӕ хӕлӕг кӕной алчидӕр. Уӕд дын цас кафджысты мӕ. Бода сӕ хӕдзӕртты боддзысты. Нӕхи хъӕуын, чырма, чырма сын раджы. Фӕлӕ куыд азарыдысты, Вадим? Ирын афтӕ сразу расгӕвай мӕ, ӕрма иронау азарай, стӕй дыгуронау, стӕй нӕхирдыгонау, афтӕ нӕ, афтӕ нчын нӕ. Хъуамӕ фӕивай мидӕгӕй, цӕмӕй йӕ ед равдиса йӕ хъуыды зарӕгӕн. Мӕ ин иронау куы зарай, уӕд ӕй гыццыл ӕндӕр интонацитӕ хъӕуы. Дыгуронау бынтон ӕндӕр интонацитӕ, мӕ сӕ сарӕзтой тынг. Так что Кӕмдӕр куыд и спектаклы мӕ уд дӕ интонациты фӕхъхъау, нӕ? Уӕдӕ, афтӕ у. Йӕ минӕ, йӕ раныхас хъуамӕ раст уа. Мӕ раст уыдысты иуылдӕр. Иуылдӕр. Сӕхи дӕр сын афӕрсӕм. Дӕн дыгуронау, кӕйдӕр загъдау, фӕсарӕйнаг ӕвзаг нӕу, уый у диалект, ирон ӕвзагӕн йӕ иу диалект, нӕхи у уый дӕр. Фӕлӕ дын зын уыдис, цӕмӕй дыгуронау дзурай, азарай? Ой, зын уыдис. Дӕн алы зарӕг дӕр зын у, нӕ? Алы зарӕг дӕр. Дыгуронау дӕр, англисагау дӕр. Ма дӕ заргӕ та дзӕбӕх цӕмӕн кодтай? Кӕд ныхӕстӕ дзурын дын зын уыдис, уӕд заргӕ та тынг кодтай. Афтӕ дӕр гӕнӕн и уайы? Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ тынг зарын дӕр мӕ бон у, нӕ? Мӕнӕ ахӕм та зарыдысты иронау, махӕй куыд хонӕм, фалӕрдыгонау, афтӕ хонӕм мах та. Дӕуӕн дӕр зын уыдис? Ой. Ой, холе, мӕнӕн дӕр зын уыдис. Цы дзы уыдис зын? Алчидӕр. Эн зӕгъӕм, мӕнӕ цы взагыл, цы ныхасыздӕхтыл зарыдтӕ уым, дамгъӕтӕ хъуамӕ фӕивой. Шы хизы сымӕ. Расуйы бӕсты журыс расу. Ӕмӕ дын зын уыдис уый фӕивын. Стӕй ма Вадим куыд загъта интонацион нодӕрӕй, хъуамӕ расу нӕ, фӕлӕ расу мардӕм. Афтӕ нӕ журӕм, фӕлӕ ӕндӕр хуызӕн. Уый дӕр дын зын уыди? Фыццаг зын уыди, фӕлӕ ахуыргӕнӕг акуыста мӕ алчидӕр рауади. Жанна куыста уыцы ныхасыздӕхтыл дӕр? Конечно. Гӕнӕн ис мӕн дӕр искӕй ӕрбахуыдтой, актертӕ искӕмӕ езын цы дзурын. Уӕдӕ кӕд уымӕ дӕр куыд дӕсны у ахуыргӕнӕг? Ӕмӕ дӕу дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афӕрсон. Ды кафӕггӕнджыты бинонты схъомыл дӕ? Афтӕ цы зӕгъӕн ис, хуын легендарон бинонты хсӕн. Дӕуӕн диссаг нӕу, ӕмӕ дыл афтӕ ӕнцу, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ цыма дӕуӕлӕ хуымӕтӕг къабаз кодтай, афтӕ дыл и дӕуӕлӕ ӕнцонтӕй лӕууыс. Ӕвӕццӕгӕн дыл арӕх-иу уыдис, нӕ? Цас арӕх? Ацы фарсты уый нӕй нал и дзурӕн хъуамӕ ӕндӕрхуызон зӕгъай. Йӕ фаг у арӕх. Кӕй фаг? Мӕ фаг. Куыд уӕздан сты. Ӕцӕгӕн сӕ Жанна уый дӕр ды сахуыр кодтай, цӕмӕй бирӕ ма дзурой чызджытӕ, ӕцӕг ирон чызджытау. Йӕ фаг у. Ӕз ницуал дзурын. Афтӕ нымад ӕрцӕудзӕнис мӕ. Чи сӕ сахуыр кодта, афтӕ дзурӕн. Ой, нӕ, тынг зын. Йӕ фаг. Мӕ фаг. Гри, ирон чызджытӕ сты, ирон чызджытӕ. Уӕздан. Уымӕ ды ирон нӕ дӕ. Хомӕ мӕ журын кӕныс мӕн. Хорз. Ӕз худдзынӕн, сымахӕй чидӕр нӕ. Мӕ Жанна дӕр нӕ. Дӕхуыдӕг нын зӕгъ, проекты хорз зарӕгы фӕстӕ хорз равдыстой сӕхи, уымӕ нӕ кӕсгӕ хъуамӕ проектӕй иу ахиза. Ӕмӕ нын зӕгъ йӕ ном. Дӕ хъуыдытӕ, стӕй йӕ ном. Мӕ хъуыдытӕ ӕз астӕккӕ тынг буз дӕн мӕ чызджытӕй, мӕ Иры чызджытӕй. Сӕмӕн. Сӕдӕриддӕр ошо дзорӕг домӕнтӕ уыдис мӕнмӕ. Хӕудон тынг къаннӕг рӕстӕгмӕ сарӕзтой сӕмӕ зӕгъджынӕн уынӕй. Зарӕг фӕивтон. Уый размӕ уыдин дӕр зарӕг, ӕмӕ тынг мгъуыд рӕстӕгмӕ цы нӕ радтон. Гӕрзтӕм ӕмӕ мӕнӕ дыгурон ӕвзагыл чи уыди, йӕ ныхӕстӕ йын нӕ уардтам, мӕ чызджытӕ куыд дзурдысты, афтӕ сӕ куыд хъуыстам, афтӕ сӕ фыстам. Стӕй, стӕй ссардтон ныхӕстӕ, радтон ӕм цӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд сӕ хъуамӕ зардӕг ӕмӕ куыд сӕ хъуамӕ фехъуыстаиккам, афтӕ сыл бакуыстам. Йӕ хъуыддаг сарӕзта Вига. Диана, Диана ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕнӕ афтӕ, афтӕ бакуыстаид ашы зарӕгы мидӕг мӕ афтӕ разырдтаид. Тынг уӕздан Диана, стыр бузныг дын. Куыд дын ӕй зӕгъон, мӕн афтӕ мӕ хъуыны бас мын слӕууын кодтай дӕ зардӕй дӕр, ахызтӕй дӕр, дӕ лӕудӕй дӕр. Мӕ дын стыр бузныг. Ну, Грия раст банысан кодта, Анна Элшма мӕнӕ уышы къабайы мидӕг райгуырди Хафтелу, Хафтел бады. Тынг рӕсугъд, тынг уӕлдайдӕр мӕнӕ йӕ сӕрыл чи уи, аха, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дарӕсы тыххӕй. Мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын Тедеты Валентина Георгийы чызгӕн. Стыр бузныг уын, Валентина Георгиевна, кӕй нӕм фӕкастыстут. Ныхас дӕр нӕ уыди, фӕзырдтон ӕм, тӕккӕ райсом мын сӕттӕ уыдысты. Мӕн дӕс хатты стыр бузныг журын. Херын, херын дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын мын у журын. Алкӕмӕн дӕр зын у, фӕлӕ джындӕр гӕнӕн нӕй чызджытӕ. Иууылдӕр уӕхи афтӕ раргом кодтат мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ ввахс лӕууыдыстут. Ирын мӕнмӕ чи ахуыр кодта, уыдон мӕм нӕ уый дӕр ӕввахс уыдыстут, фӕлӕ мӕм Диана ахуыр кодта, мӕ мын уый дӕр уый дӕр мын тынг ӕввахс мӕ зӕрдӕмӕ бахызтис мӕ ма бакӕсут сӕ къухтӕ дӕр, куыд иу сӕхӕдӕг дӕр бамбал Ӕцӕгӕй трио, ӕцӕгӕй трио. Бамбал сты ӕмӕ сӕ зарджыты мидӕг, сӕ фыццаг зарӕг, сӕ дыккаг зарӕгы мидӕг ӕз федтон сӕг трио. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕрджын ӕвӕццӕгӕн нӕ сыххӕст кодтой куыддӕрты, фӕлӕ джы схъуыстон трио. Хъӕрзинад сӕ нӕ уыдис, мӕнӕн нӕ схуыздӕр уыджынӕн нӕ схуыздӕр. Куы куыстам, хеуӕддӕрджы нӕ уыдис ахӕм зинад. Иу-иу иннӕмӕ бакасти мӕ. Ӕххуыс дӕр тынг кодтой кӕрӕдзийӕн. Уыдис иу афтӕ дӕр ӕмӕ-иу дыууӕ-ӕртӕ сахат фӕкуыстам ӕмӕ-иу ӕз бафӕлладтӕн. Афтӕ, сӕй ма ноджы ма иу хатт ма зарӕм, иу хатт ма зарӕм. Уыдис иу афтӕ дӕр ӕмӕ-иу бонӕй дӕр бакуыстам, ӕмӕ та мӕ изӕр дӕр босӕм кодтой. Сабаты дӕр мӕ хуыцаубон дӕр, афтӕ нӕ уыди чызджытӕ. Ӕмӕ стыр бузныг уӕ бакуыстӕн. Сымах афтӕ куыннӕ равдыстаиккат уӕхи, уӕд, уӕд ӕз дӕр уӕдчигӕр уый бӕрзкуыстдзинад нӕ равдыстаин. Сымахмӕ, сымах мӕ ныссыгътат мӕ уды мидӕг хӕусы энергия, хӕусы куыстдзинад. Мӕ ноджы ма иу хатт стыр бузныг журын, фӕлӕ проекттӕ иу къуым ахиза. Уый у Диана. Мӕнӕн хирынтӕккӕ мӕнӕ шыма мӕ зӕрдӕйы мӕн офтӕ бӕттӕнтӕ ныккалдысты, офтӕ мын у, фӕлӕ Диана йӕхӕдӕг дӕр зыдта. Фӕлӕ херын куыд равдыста йӕхи зарӕгы мидӕг, иу репетицийы дӕр офтӕ нӕ равдыста йӕхи. Ростӕй зӕгъӕм. Йӕ зард дӕр тынг сыгъдӕг уыди Диана, фӕлӕ дынджы иу момент уыдис, хъӕлӕсвӕрд куы вӕййы, вот афӕзи-афӕзмӕ, уӕд ыл йӕ куыдз зыны. Фӕлӕ йыл афтӕ мгъуыд рӕстӕг куы кусай, уӕд, уӕд афтӕ зыр-зыр кӕнын байдайы, вибрация кӕны, блед, куыд зӕгъӕм, афтӕ уырыссагау. Мӕджы хӕуи уыдис, ой, тыхстӕ, уый кӕмдӕр и, фӕлӕ хъӕлӕсвӕрд куы вӕййы, уӕд нӕ зыр-зыр кӕнын байдайы. Кӕмдӕрты стӕр ахъуызыди, фӕлӕ уӕддӕр се хсӕнӕй нӕ мӕ фӕнды сӕмӕ иу ӕрбасӕуай. Тынг мӕ фӕнды. Мӕнӕм сӕуай. Сыддӕр зарӕгы мидӕг мӕ фӕнды мӕ дӕ фехъусон. Мӕ дын стыр бузныг иу хатт ма. Бар мын радта мӕ иу хъуыды зӕгъон Жанна. Ныртӕккӕ Диана уый уӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕрӕдзимӕ ахӕм ахаст кӕй стут, ахӕм ахаст кӕй дарут. Мӕнӕ дӕн ахаст кӕй Диана дӕн дӕр организмӕ ӕмхуызон уа. Мӕхимӕ ахӕм бартӕ исын, куыд организатор, афтӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дӕ зӕрдӕ фӕрысти, дӕхимӕ тынг ӕввахсайстай? Цӕй ӕмӕ кӕцыдӕр эфирмӕ бацӕттӕ кӕн Дианӕйӕн иу зарӕг, ӕмӕ хицӕнӕй ноджы ма ацы сценӕмӕ иу хӕст ракӕндзӕнис Диана, кӕд дӕ фӕнда, уӕд. Ахӕм хуызы фӕстӕдӕр кӕцыдӕр проекты. Кӕд фӕндонзинад Мӕнӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ стӕй Диана. Хо, кӕд фӕндонзинад афтӕ бафӕнда дӕ рахизын, афтӕ рахизай иунӕгӕй, куыд солисткӕ, уӕд, уӕд мӕ баруаз, мӕ бакусджыстӕм. Сымах кӕд исты фӕнды зӕгъын, Диана дӕ фӕлӕу, сымах уал зӕгъут, уӕ кӕд уӕ фӕнды? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ахуыргӕнӕгӕн Жанна Валерьевна уыдхӕй мӕ тынг бирӕ куыста. Ӕмӕ нын ӕджах бацӕттӕ кодта проектмӕ. Сымах дӕр дӕр бакусыстут, дӕу дӕр зӕгъын фӕндвӕццӕгӕн? Мӕн дӕр фӕнды зӕгъын стыр бузныг проекты организатортӕн, кӕй нӕм кӕсын джах, мӕ нын кӕй ӕххуыс кӕнынц. Бузныг. Бузныг, бузныг ныма кӕм ис. Сӕрибар стут? Ӕнтыстджын ут. Ӕмӕ Диана, размӕ рахиз. Хъыгагӕн, афтӕ рауадис ӕмӕ проектӕй чидӕр хъуымыхы, уӕдӕ, уӕдӕ дӕ, дӕ ныхӕстӕн зӕгъ, кӕд дӕм исты дзурин. Фӕлӕ охизуй, нал хизынч. Йӕ хъусынч загътой, фехъуыстай? Бузныг зӕгъджӕн Жанна Валерьевнайӕн, баимӕ кодта, сӕттӕ кодта, мӕнӕ нозарын кодта, джах нозарын кодта, зын зарджытӕ уыдысты, бирӕ фӕкуыста нимӕ. Стыр бузныг ын. Бузныг. Ноджы ма мӕм фӕнды зӕгъын бузныг Лана Автандиловнайӕн, уый мӕ ӕрбакодта конкурсмӕ. Уымӕн дӕр стыр бузныг. Уый дӕр мӕ фыццаг бирӕ фӕсӕттӕ кодта, фӕлӕ Жанна Валерьевна все-таки Проекты уый бакуыста сӕрмагондӕй. Лана дӕр мӕ ученица уыди, мӕ ис. Разы дӕн. Стыр бузныг Ланайӕн дӕр. Хорз, стыр бузныг Диана дӕуӕн, проекты хайад кӕд кӕй райстай ӕмӕ кӕй барӕсугъд кодтай абон ахӕм рӕсугъд фӕлгонцы. Сымахӕн дӕр бузныг. Дзӕбӕх у. Стыр бузныг. Ӕмбӕлдзыстӕм. Фарста мӕм и. Мӕнмӕ? О. Хъусын дӕм. Ды куыд сӕрмагонд проект зарӕгы сӕрмагонд хъӕлӕс. Мӕ уӕд нишигӕнӕнимӕ мах кӕй нал ауагътам дарддӕр, уыдон дӕр кӕмдӕр, кӕмдӕр фӕнӕзарӕг кӕн. Уӕдӕ ӕви дискриминаци сӕ? Кӕмӕн? Кӕмӕн? Мӕнӕ Жаннайы цӕссыгтӕ доны куыд азылдысты. Мӕ мӕнӕн мӕ Афтӕ зӕрдӕмӕ кӕйдӕр куы цӕстытӕ ныккӕсай. куы азилой доны, уӕд зӕрдӕмӕ фӕхӕццӕ вӕййынц уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ афтӕ ныккӕнынц. Вот афтӕ. Уый та ерыны хъуыддагмӕ нӕдӕр хауыл ис адзурӕн фӕстӕдӕр. Ӕмӕ хорз. Жанна, ацы зарӕг куы цӕттӕ кодтай, уӕд сӕрмагондӕй цӕмӕн ӕй равзӕрстай ацы зарӕг Иры чызджытӕ? Шӕмӕ-шӕмӕ къуыдайрагауджысы чызг зары, уый фехъуыстон. Оригиналы ӕви ам? Нӕ, оригинал зыдтон нӕ уый дӕр. Фӕлӕ уый фехъуыстон мӕнӕ Беченты Аннӕйы хъӕлӕсмӕ вахс балӕудженис. Стӕй афтӕ раст зӕгъджынӕн мӕ стӕр тарстӕн дыгуронау та куыд азардженис, фӕлӕ мӕн ӕз Викайӕ тынг бустӕн, мӕ тынг тынг ныфс мӕ ис Викайӕ мӕ Сдӕриддӕр зӕгъын байдайын, сдӕриддӕр тынг коммӕкӕсаг сывӕллон у, тынг абоны нӕ радтон. Уый уал ӕй ныффыстон, мӕн афтӕ куыд хъуыстам, афтӕ уал ӕй афыстон, уый тыххӕй мӕ ну ныхӕстӕ не ортон. Стӕй сӕ куы ссардтон, уӕд ӕмӕ радтон сыфы мидӕг. Вика, адон сом хъуамӕ уый сӕтта. Сом ӕрбасыдис, мӕ цӕ нӕ сыфӕй касти. Ӕмӕ стӕй мӕ ныфс басыдис, ашы зарӕг мах азарджыстӕм. Ӕмӕ афтӕ херын раст зӕгъгӕ нӕ зӕгъджынӕн ашы зарӕг абон ӕхсӕзӕм бон зарӕджы. Фыццаг зарӕгыл фылдӕр рӕстӕг баххуыс кодтон. Уома къуырийӕ къаддӕр. Ну, къуыри райсӕм, къуырийӕ зӕгъӕм. Афтӕ зӕгъӕм. Къуырийӕ къаддӕр. Ӕндӕр ирон зарӕг сӕттӕ кодтам, мӕ стӕй цъус ӕз мӕ практикӕмӕ гӕсгӕ цъус фӕсудыдтӕн, шыддӕр уыдис ме зын хол миаг куы нӕ фӕтых уый кӕнӕ хой бындӕр уыдис йӕ фонограммӕмӕ миаг быннаг тӕ быннаг иттӕ куы нӕ райхъусой звуктӕмӕ цъус фӕтарстӕн хӕумӕ мӕ хай цымыдисондӕр уыди нӕуи дӕр ашы зарӕг. Стыр бузныг. Фылдӕр рамбылдтой. Стыр бузныг уе. Вадим, дӕумӕ иннӕ майрӕмбон цы цӕттӕ кӕныс, кӕд сӕ гӕнӕн ис дзурӕн, уӕд не зонын, сюрпризы хуыз радӕттай, иннӕ майрӕмбоны нӕ телекӕстӕ цӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты? Уӕддӕр ирон зарджытӕ уыдысты, уыдысты дыууӕ дӕр ӕви сӕ еныр фӕивдзынӕ? Ирын хорзӕн ивӕн куыд и? Кӕмӕн? Хорзӕн ивӕн нӕй, хорзӕн. Нӕ ивӕн. Мӕ мӕнӕ абон куыд хъӕлзӕгӕй истой адӕм ирон зарӕг, афтӕ дарддӕр кӕнджыстӕм мах дӕр. Ома дыууӕ дӕр уыдзысты ирон зарджытӕ тынг дзӕбӕх. Ой. Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ӕндӕр. Нина, бахуд ма мӕм иу цъус. Стыр бузныг кӕй бахудтӕм, нӕ алӕвӕрд. Дӕ хъуыдтӕ нын зӕгъ, ды та нын цы цӕттӕ кӕныс иннӕ Майрӕмбумӕ? Иуыл сӕ нӕ хъӕуы дзурын, фӕлӕ дӕр ирӕттӕ сты ӕви фӕсарӕйнаг зарджытӕ? Фӕсарӕйнаг не сты, ӕмӕ ирон дӕр не сты. Уырыссаг ӕвзагыл сты дыууӕ зарӕг дӕр. Фырыстӕр фӕсарӕнтӕст. Уӕд фӕсарӕн ӕвзагыл сты. Уӕдӕ стыр бузныг нӕ жюри, нӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕм хорз кӕй бацӕттӕ кодтат, нӕ сывӕллӕтты, нӕ хайадисты. Сымахӕн стыр бузныг. Сӕрмагонд проект «Зарӕг» цӕуы арӕзт культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ киностуди «Аллон фильм» ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Уӕдӕ та ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ майрӕмбон изӕры фараст сахатыл. Бузныг!